Esta es la manera para encender el fuego. La mejor manera para prender fuego es acomodar la leña en forma de casita y después contar con un poco de yesca que se sacó de la misma que leña. se sacó de la misma leña que Kiko estuvo sacando de la leña. De esa manera se prende y es lo primero que empieza a arder. Ya después el calor pues empieza a calentar la leña. De esta manera el fuego encenderá más pronto. Y aquí pues tenemos la comprobación. Para que el fuego no se apague es importante tomar una varita de ocote y con esa varita de ocote el fuego se mantiene encendido mientras la leña va prendiendo poco a poco. Aquí vemos cómo empieza a arder, cómo se empieza a encender la leña poco a poco y ya tenemos fuego. Aunque está lloviendo, aunque está lloviznando un poco y está mojado, aún así la leña ya está encendiendo. Cabe mencionar que la llovizna ya tiene más de 3 horas. El suelo está mojado. La leña pues solo un poco, pero sin embargo de esta manera podrás tener un fuego más rápido y más pronto. Es así como se obtiene un fuego que puede encenderse de manera más rápida. Y cabe mencionar lo más importante: una vez que hayas acabado tu fogata, que tengas junto al campamento, asegurarte de apagarla completamente para que no se pueda provocar un incendio. De esta manera el fuego ya empezó a arder y ya se tiene suficiente fuego. Ya la leña está ardiendo completamente y ya no es fácil que se apague, a pesar de que está lloviendo un poco. Es todo, amigos, gracias, y pues ya de aquí para adelante la fogata sigue y pues ya podrás disfrutar de una noche de campamento agradable.